En el corazón de la selva tropical, donde los árboles se alzan como gigantes verdes y el aire huele a tierra húmeda y flores exóticas, vivía un joven camaleón llamado Camilo. Su familia era legendaria. Los camaleones de su linaje eran maestros del disfraz, capaces de fundirse con una hoja, una rama o una flor, hasta volverse prácticamente invisibles. Era un talento que todos admiraban y practicaban con orgullo desde pequeños, pero Camilo era diferente. Desde que era una cría, Camilo descubrió que tenía un don muy, muy peculiar. Un don que él consideraba una auténtica maldición. Verán, cada vez que intentaba camuflarse, algo extraordinario sucedía. Si se posaba en una hoja verde esmeralda y pensaba, voy a ser verde, sus escamas no se volvían verdes. No, se iluminaban con un fucsia eléctrico, un azul cobalto brillante y un amarillo tan intenso que parecía un pequeño sol. Era como si llevara un letrero de neón que gritaba, ¡aquí estoy! Lo mismo ocurría si intentaba decir una pequeña mentira. Una vez, su mamá le preguntó si se había comido la última baya de mango dulce. Camilo, con la boca todavía pegajosa, dijo, no, mamá, no fui yo. Al instante, su cuerpo estalló en un arco iris de rayas parpadeantes, delatándolo por completo. Su mamá suspiró, sonriendo con ternura. Para Camilo, no era gracioso. Su peculiaridad lo convertía en el blanco de todas las bromas. Los juegos de escondite eran una tortura. Mientras sus primos y amigos desaparecían entre el follaje, Camilo solo tenía que pensar en esconderse, para empezar a brillar como una bola de discoteca. ¿Te encontré? Camilo, gritaban todos entre risas, apenas un segundo después de empezar a contar. Él se sentía frustrado y solo anhelaba ser como los demás, pasar desapercibido, ser uno más del montón. Soñaba con el día en que pudiera volverse de un simple y aburrido color marrón corteza. Una tarde, mientras Camilo se lamentaba en una rama, sintiendo que su brillo era una carga insoportable, un silencio antinatural cayó sobre la selva. Los cantos de los pájaros cesaron. El zumbido de los insectos se detuvo. Un temblor recorrió el suelo. Desde las profundidades de la selva, una sombra musculosa y moteada se deslizó entre los árboles. Era un jaguar, un cazador formidable y hambriento que había llegado a su territorio. El pánico se extendió como un reguero de pólvora entre los animales más pequeños. Los monos chillaron y treparon a las copas más altas. Los perezosos, por una vez, se movieron con una rapidez sorprendente. Los otros camaleones, aplicando su ancestral talento, se mimetizaron al instante. Se volvieron parte de las hojas, de los troncos de las flores. El mundo a su alrededor se convirtió en un lienzo de miedo y silencio. Todos intentaban esconderse, pero el jaguar era astuto. Su mirada dorada escaneaba cada rincón. Su olfato agudo detectaba el más mínimo rastro de temor. Vio el movimiento de una hoja que no era una hoja, la textura de una corteza que respiraba. Uno por uno, los escondites perfectos de los demás empezaron a fallar. El peligro era inminente. El cazador se acercaba cada vez más a las familias aterradas. Camilo, temblando de miedo en su rama, también intentó esconderse. Pensó con todas sus fuerzas, soy invisible. Soy una hoja. No estoy aquí. Pero su cuerpo, como siempre, tenía otros planes. En lugar de desaparecer, explotó en la exhibición de colores más espectacular de su vida. Un torbellino de luces de neón, naranjas, verdes, púrpuras y turquesas, danzaba sobre su piel, iluminando el claro oscuro de la selva como fuegos artificiales. El jaguar, que estaba a punto de abalanzarse sobre una familia de ranas, se detuvo en seco. Giró su enorme cabeza, sus ojos fijos en esa extraña y brillante criatura. ¿Qué era esa cosa? Nunca había visto algo así. Era hipnótico, desconcertant. Olvidó su presa, su hambre, todo. Su curiosidad era más fuerte. En ese instante, viendo la mirada fija del depredador, una idea loca y audaz nació en la mente de Camilo. El miedo seguía ahí, haciendo que su corazón latiera como un tambor frenético, pero algo más empezó a crecer dentro de Elan.
una chispa de valentía. Se dio cuenta de que tenía la atención completa del jaguar, y si podía mantenerla, quizás, solo quizás, podría alejarlo. Respiró hondo, y en lugar de intentar apagar sus colores, los hizo brillar con más fuerza. Saltó a una rama más baja, convirtiéndose en una estrella fugaz de color magenta y oro. El jaguar lo siguió con la mirada, dando un paso cauteloso en su dirección. ¡Tú, gatito grande! ¿Te gustan mis colores?, gritó Camilo, su voz temblorosa pero decidida, y así comenzó la danza más peligrosa y valiente de la selva. Camilo saltaba de rama en rama, de liana en liana, siempre alejándose del lugar donde los demás se escondían. Con cada salto, cambiaba su patrón de colores. Primero, espirales azules y verdes, que giraban sin cesar. Luego, rayas amarillas y rojas, que parpadeaban como una señal de advertencia. Después, un estallido de puntos rosas y blancos, como confeti. El jaguar, completamente hechizado, lo seguía. Era como un juego para él. Un juego con una luz misteriosa y danzante. Gruñía y daba zarpazos juguetones al aire, pero siempre mantenía la distancia. Fascinado por el espectáculo, Camilo lo guió a través de la selva, más y más lejos del hogar de sus amigos y familiares. Cruzaron arroyos, se adentraron en matorrales espesos, siempre con Camilo brillando como un faro y el jaguar siguiéndolo como una polilla a la llama. Finalmente, llegaron al borde del territorio, donde el río ancho marcaba una frontera natural. Camilo dio un último salto a una rama que colgaba sobre el agua. Desde allí, lanzó su destello final, el más brillante de todos, una explosión de todos los colores del arco iris a la vez. El jaguar, deslumbrado, se detuvo en la orilla. Cuando sus ojos se acostumbraron de nuevo a la luz, la pequeña criatura brillante ya no estaba. Camilo se había escondido, esta vez de verdad, al otro lado del río, agotado pero a salvo. El jaguar, confundido y habiendo perdido el interés, se dio la vuelta y se adentró en su propio territorio. Cuando Camilo regresó, el sol se estaba poniendo. La selva ya no estaba en silencio. Estaba llena de vítores y cantos de alegría. Todos los animales salieron de sus escondites y lo rodearon. Sus primos, que antes se reían de él, ahora lo miraban con admiración. Su familia lo abrazó con un orgullo inmenso. Ya no era Camilo el que no sabía esconderse. Era Camilo el valiente, el héroe que los había salvado a todos. Esa noche, mientras miraba su reflejo en una gota de rocío, sus colores brillaban suavemente en la oscuridad. Por primera vez, no vio una maldición, vio su fuerza. Comprendió que lo hacía diferente no era una debilidad, sino su mayor poder. Su incapacidad para ocultar la verdad, su brillo incontrolable, era en realidad su honestidad y su coraje haciéndose visibles para todo el mundo. Camilo aprendió que la verdad siempre encuentra una forma de salir a la luz, a veces de la manera más colorida posible, y que nuestras supuestas debilidades, esas cosas que nos hacen sentir extraños o diferentes, a menudo esconden nuestros talentos más extraordinarios. Solo tenemos que ser lo suficientemente valientes para dejarlos brillar. Gracias por acompañarnos en esta aventura de colores y coraje. Si te gustó la historia de Camilo, no olvides darle a me gusta y suscribirte para no perderte ninguna de nuestras próximas historias. Nos vemos en el próximo video.